פיין. אונז האלט מיר דא דף קא עמוד א', אונז זעמיר א בלאט אונטערשטעליג. און פאר מען גייט זען דעם דף אינעווענדיג דארף מען דא פארציילן א מעשה. ויהי ביום השמיני, יא ס'איז געווען די יום השמיני פון די מילואים, so די משכן איז געווען א חנוכת המשכן, און די ביי די חנוכת המשכן געווען זיבן טעג פון שבעת ימי המילואים, וואס דעמאלטס האט משה רבינו געטון די עבודה, און אהרן הכהן און די גאנצע משפחה און אלעזר און איתמר זענען אלע דארט געווען, עס איז געווען דארט א שטיקל, זיי האבן ביידע צוזאמען געטון, whatever ס'איז געווען דארט אין די שבעת ימי המילואים, זיי האבן געדארפט זיין ממש די גאנצע זיבן טעג אינדרויסן פון די משכן. די זיבעטע, די אכטע טאג איז געווען דעמאלטס איז געווען די חנוכת, די חנוכת המשכן, און די אכטע טאג איז אהרן מיט אלעזר און איתמר זענען אריין אין דעם דזשאב, און ס'איז געווען ראש חודש ניסן. so, ראש חודש ניסן, און ממש די הויכפונקט פון די זאך, דארט איז נדב ואביהוא אריין אין די קדשי קדשים, און זיי האבן געברענגט א קטורת זרה. וואס? יא יא, ביי די חנוכה זייער דאס. איז יענע טאג, ס'איז געווען ראש חודש ניסן, און איז געווען דארט איז אזוי, איז אהרן און אלעזר און איתמר שטעלט זיך אויס זענען אוננים, right? ווייל ס'איז געשטארבן מיט דאס, יעצט קומט אויס, אונז גיימיר זעהן, אבער למעשה מיר זעהן אין די תורה איז דא א חילוק אין א דין צווישן א כהן און א כהן גדול, דאס האבן מיר שוין געזעהן בעצם, די גמרא האט דאס געברענגט, אז א כהן גדול טוט די עבודה אלס א אונן, אבער ער טאר נישט עסן קיין קרבנות, משא"כ כהנים טאר נישט טון די עבודה אלס א אונן. פארקערט, א כהן וואס טוט די עבודה אלס א אונן איז די עבודה פסול. ס'איז איינע פון די פסולים וואס מ'האט געזען אן א מסכת איז א אונן. אבער דאס איז נאר ביי כהן הדיוט נישט ביי כהן גדול. על כל פנים איז אזוי. וואס איז געשען דארט איז, אז ס'איז געווען א חטאת, ס'איז געווען, די גמרא וועט זאגן, אז ס'איז געווען די חטאת פון ראש, די שעיר פון ראש חודש, ווייל יענע טאג האט מען געברענגט דריי חטאות. די שעיר פון ראש חודש, ווייל ס'איז געווען ראש חודש ניסן, די די קרבן פון די מילואים וואס מען האט דארט געדארפט ברענגן איז געווען א חטאת, און נחשון בן עמינדב געווען ביום הראשון נשיא לבני וואס איז יהודה, נחשון בן עמינדב האט געברענגט איז שעיר אחד לחטאת, איז געווען דריי חטאות וואס מען האט דארט געברענגט יענע טאג, און משה רבינו האט געזאגט פאר אהרן מיט זיינע קינדער אז זיי זאלן עסן די קרבנות. און ער זאגט זיי דארט, איז איך גיי דא פארליינען אפאר פסוקים, וידבר משה אל אהרן ואל אלעזר ואל איתמר בניו הנותרים, קחו את המנחה הנותרת משנה השם ואכלוה, מצות על המזבח כי קודש קדשים היא. ואכלתם אותה במקום קדוש כי חק חוק בני חי משנה השם כי כן צויתי. זאלסט עס עסן כי כן צויתי, ווייל אזוי האב איך געהייסן. ו. את כזית נאמנות ואת שוק התרומה תאכלו במקום טהור אדוניך, שוק התרומה, כאשר צוה השם. ואת שעיר החטאת דרש דרש משה ווען ער אה איז די די שעיר החטאת דרש דרש משה והנה שרף ס'איז פארברענט געווארן. ויקצוף משה אל אלעזר ואל איתמר בני אהרן הנותרים להשם לאמור מדוע לא אכלתם את החטאת במקום קדוש כי קודש קדשים היא. so למעשה מ'האט נישט געפאלגט משה רבינו. משה רבינו האט געזאגט מ'זאל עס עסן, מ'האט עס פארברענט. משה רבינו האט זיי אנגעשריגן. הלא הבא את דמה אל הקודש פנימה האכל תאכלו אותו כאשר צויתי. ער זאגט דריי מאל כאשר צויתי כאשר צויתי כאשר צויתי. איך האב געהייסן מ'זאל עס עסן, פארוואס האט מען נישט געגעסן? וידבר אהרן אל משה. דער אהרן זאגט צו משה רבינו אזוי, הנה היום יקריבו את חטאתי זאת לפני השם ותקראנה אותי כלי, עס איז געשען צו מיך אזוי. ואכלתי חטאת היום, ווען איך עס ווען א חטאת היום, הייתם בעיני השם? דער אייבערשטער וואלט approved? וישמע משה ויטה בעיניו. יעצט, וואס איז די conversation דא? ערשט זאגט משה רבינו דריי מאל מען דארף עסן, מען דארף עסן, מען דארף עסן. וואס דארפסטו מיך זאגן דריי מאל? קענסט מיך זאגן איך זאל עסן, דארפסט נישט זאגן כאשר צויתי. צווייטנס, פארוואס האט מען עס פארברענט? דריטנס, אויב מען האט עס פארברענט, און משה רבינו האט געהאלטן אז מען זאל עס נישט פארברענען, און וואס איז די טענה פון אהרן היטב בעיני השם? און אויב, און משה רבינו, קיצור, די גאנצע זאך איז מאדנע. איז דאס גיימיר דא פרובירן מאכן סדר, און מ'וועט זען וואס די מעשה דא איז. תנו רבנן, כן צויתי כאשר צויתי כאשר צוה השם. דאס איז דריי מאל וואס משה רבינו זאגט פאר אהרן אז מען זאל עסן די קרבנות. וואס דארפסטו מיר זאגן דריי מאל? איז איז אזוי, כי כן צויתי, באנינות אכלוהו, א עקסטערע ציווי אז מען זאל יא עסן אפילו באנינות. כאשר צויתי, בשעת מעשה אמור להם. אז יעצט, אז יעצט זאל מען, meaning, ערשט האט ער זיי געזאגט אז מען זאל עס עסן אפילו באנינות, און צווייטנס ווען עס איז געשען די אנינות האט ער געזאגט נו נו אפילו הכי זאל מען ווייטער עסן, כאשר צוה השם לאמר אלי אני אומר, איך זאג דיר נישט זאלסט עסן באנינות, די אייבערשטער האט געזאגט דו זאלסט עסן באנינות. okay, קומט אויס אז. אז משה רבינו געהאט א עקסטערע ציווי פאר אהרן ובניו אז זיי זאלן עסן די חטאת באנינות. ורמינהי, מפני מה נשרפה. יא, ורמינהי, מפני אנינות נשרפה. ולכך נאמר, כאלה, וואס הייסט כאלה? ותקראנה אותו כאלה. אז אהרן זאגט פאר משה רבינו אז ס'איז געשען צו מיך אזוי, ס'איז אנינות, ממילא האב איך עס פארברענט ווייל מ'טאר עס נישט עסן. איז די קשיא איז אזוי, האט האט אהרן הכהן געהאט א עקסטערע ציווי אז ער זאל עסן באנינות? איז אויב יא, איז האט ער גארנישט געזאגט אז ער איז ותקראנה אותו כאלה, ווייל איך האב דאך געזאגט כי כן צויתי באנינות. איז דא דא עפעס א פראבלעם? meaning אזוי, האט האט אהרן געהאט א ציווי צו עסן באנינות? אויב יא, איז האט ער גארנישט געזאגט ותקראנה אותו כאלה, ווייל איך האב דאך געזאגט להדיא אז אפילו כאלה זאלסטו נאך אלץ עסן. איז וואס גייט דא פאר? האט ער עס געדארפט עסן באנינות אדער האט ער עס נישט געדארפט עסן באנינות? און דאס איז דא די לכאורה א מחלוקת צווישן די צוויי ברייתות. זאגט די גמרא, אמר שמואל לא קשיא, הא ר' יהודה, I guess, הא ר' נחמיה. okay, so מחלוקת רבי יהודה און ר' נחמיה. דתניא, מפני אנינות שרפוה. לכך נאמר כאלה דברי ר' נחמיה. so ר' נחמיה האלט לכאורה ווי די צווייטע ברייתא, אז זיי האבן עס נישט געמעגט עסן באנינות, און אויב זיי האבן נישט געמעגט עסן באנינות וועגן דעם האבן זיי עס פארברענט. און דאס איז וואס ער זאגט ר' נחמיה כאלה. יעצט וואס גייט ר' נחמיה טון מיט די אנדערע פסוקים מיט די אנדערע דרשה מיר זעהן אין א מינוט. אבער כמובן ר' נחמיה האלט אז ס'איז נישט געווען דארט קיין היתר צו עסן באנינות. און ווי דעם האט מען עס פארברענט. רבי יהודה ורבי שמעון אומרים, so ס'איז two against one, רבי יהודה ורבי שמעון אומרים, מפני מה, מפני טומאה נשרפה. אז מ'האט עס נישט פארברענט וועגן די אנינות, ווייל מצד די אנינות וואלטן זיי עס געדארפט עסן. נאר פארוואס האט מען עס פארברענט? מפני טומאה, שאם אתה מפני אנינות נשרפה. איז יעצט, דאס דארף מען pay attention ווייל די גמרא גייט באלד צוריק קומען צו דעם. ס'איז דא דריי סיבות פארוואס רבי יהודה און רבי שמעון ווילן נישט זאגן ווי רבי נחמיה. again, ס'איז געווען דארט, נדב ואביהוא זענען געשטארבן ראש חודש ניסן. יענע טאג איז געווען פארשידענע ערליי חטאות, דריי חטאות, איינער פון זיי איז פארברענט געווארן. זאגט רבי נחמיה דו ווייסט פארוואס ס'איז פארברענט געווארן? ווייל מ'טאר נישט עסן באנינות, וועגן דעם האט מען עס פארברענט. רבי יהודה רבי שמעון זאגט מ'מעג יא עסן באנינות, די גאנצע מעשה כן צויתי כאשר צויתי איז ווייל די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו דווקא מ'זאל עס יא עסן באנינות. איז אויב אזוי פארוואס לויט רבי יהודה רבי שמעון האט מען עס פארברענט ווייל ס'איז געווארן טמא. ווייל איז איז געווארן טמא. זאגן רבי יהודה ורבי שמעון צוריק פאר רבי נחמיה'נען, אויב דו ביסט גערעכט אז די סיבה וואס מ'האט פארברענט די חטאת איז געווען ווייל זיי זענען געווען אוננים און זיי האבן נישט געטארט עסן, כ'האב דריי קשיות. ערשטנס, הואיל לשלושתן שישרפו, פארוואס האבן זיי נאר פארברענט איינע פון די חטאות, זיי וואלטן געדארפט פארברענען אלע דריי חטאות. number one. זיי האבן פארברענט נאר איינע פון זיי, די שעיר פון ראש חודש. איז אויב אויב ביסטו גערעכט, וואלט מען געדארפט פארברענען די אנדערע צוויי אויכעט. נחשון'ס מיט מיט די מילואים'ס. איז וואס איז פשט אז דו האסט אז מען פארברענט נאר איינס? דאס איז number one. number two, דבר אחר, היו ראויין לאכלן לערב. אויב די פראבלעם איז אלס א אונן, פארוואס האט מען נישט געגעסן ביינאכט? א אונן איז בעיקר בייטאג. און אפילו לאמיר זאגן די האלטסט אז אנינות לילה דאורייתא, קענסטו זאגן אז דא הוראת שעה, כי כן צויתי כאשר צויתי, איז ביינאכט וואלט מען עס געדארפט עסן. איז אויב ס'דא א חסרון אין אנינות, האסטו ליום ולילה עד חצות. און פארוואס פארברענסטו עס? number three, דבר אחר ולא פנחס היה עמהם. פנחס איז דארט געווען, פנחס איז א כהן און נישט קיין אונן, ווייל זיין טאטע הייסט אלעזר, און זיין פעטער איז געשטארבן, צוויי פעטערס, איז פנחס איז א כהן איז געב עס אים. איז דא דא דריי סיבות פארוואס ער קען נישט זיין די סיבה פארוואס מען האט פארברענט די שעיר פון ראש חודש איז אלץ אנינות, ווייל אנינות איז וואלסטו געדארפט פארברענען אלע דריי, און ניין ער זאגט על כרחך די סיבה פארוואס מען האט פארברענט איז פאר טומאה, און נישט ווי ר' נחמיה זאגט אלץ אנינות. פיין. און נישט אזוי, אנינות, אנינות איז על פי הדיבור האבן זיי געדארפט עסן אנינות. איז דאס איז דא דא די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל, I'm sorry, צווישן ר' יהודה רבי שמעון versus רבי נחמיה. איז, און דאס איז די תירוץ אין די צוויי ברייתות. רבא זאגט ניין, אידא ואידא רבי נחמיה, ולא קשיא. ביידע גייען ווי רבי נחמיה. איי רבי נחמיה זאגט דאך אז מפני אנינות נשרפה, און אנינות איז א סיבה פארוואס מ'האט עס נישט געטארט עסן, איז וואס איז פשט אין די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז כי כן צויתי באנינות, איז נאר כמה קדשי שעה כמה קדשי דורות. אה, זאגט ער אזוי, די היתר וואס משה רבינו האט געזאגט אז מ'זאל עסן אפילו באנינות, דאס איז קדשי שעה. איז די די שעיר פון נחשון בן עמינדב דאס איז א one time זאך, די שעיר פון די מילואים, די די חטאת פון די מילואים, וואס דאס איז א one time זאך, דאס איז געווען א היתר צו עסן באנינות, אבער די שעיר פון ראש חודש וואס דאס איז לדורות, דאס איז נישט געווען קיין היתר בכלל, נישט געווען קיין היתר וועגן דעם איז וועגן דעם איז אלעס מאכט sense beautifully, כן צויתי כאשר צויתי זיי זאלן עסן די אנדערע חטאות, און און באנינות שרפוה פאר די ראש חודש, ווייל די ראש חודש איז א קדשי דורות. זאגט די גמרא, ר' נחמיה היכי מתרץ להני קראי ורבנן היכי מתרצי להני קראי. יעצט אונז גיימיר נעמען די פסוקים, די גאנצע conversation צווישן משה רבינו מיט אהרן, און לאמיר זעהן וואס דא שטייט. ווייל again, משה רבינו זאגט כן ציוויתי כאשר ציוויתי. און מ'האט עס פארברענט, און משה רבינו איז upset מ'האט עס פארברענט. און אהרן איז זיך מסביר און משה איז מסכים. so דאס איז די שאלה וואס איז די broken telephone צווישן משה רבינו מיט אהרן. so אונז גיימיר עס מסביר זיין אליבא דרבי נחמיה וואס זאגט אז מ'טאר נישט עסן באנינות, און אליבא דרבי יהודה און רבי שמעון וואס זאגן אז מ'מעג יא עסן באנינות. און לאמיר זעהן אינעווייניג. איז אזוי, רבי נחמיה מתרץ להכי, מדוע לא האכלתם? משה רבינו פרעגט אהרן, פארוואס האט מען נישט געגעסן די שעיר ראש חודש? אמר לו משה לאהרן, שמא נכנס דמה לפני ולפנים, אפשר איז עס פסול געווארן, ווי אזוי ווערט א חטאת פסול? אז מען ברענגט עס אריין לפנים. אמר לו, הן לא הובא דמה, זאגט אהרן, ניין, מען האט עס נישט צוריק געברענגט. שמא, פרעגט משה, חוץ למחיצתו יצאת, ס'איז ארויס חוץ למחיצה, אמר לו, ניין, בקודש. היתה. פרעגט משה פאר אהרן, ודילמא באנינות הקריבתיה ופסלתיה, אפשר איז אלעזר און איתמר וואס זיי זענען כהנים הדיוטים וואס זיי טארן נישט טון די עבודה באנינות, אפשר זיי האבן גע'שחט'ן די קרבן ממילא איז געווען פסול. אמר לו משה וכי הם הקריבו אני הקרבתי, איך האב עס געטון און איך בין א כהן גדול. okay, איז אויב אזוי רעדט מען דא פון א כשר'ע קרבן חטאת, א כשר'ע שעיר ראש חודש, איז אויב אזוי זאגט משה רבינו איך פארשטיי נישט, ואמר לו, הן לא הובא דמה, ובקודש היתה, איז אויב אזוי אכל תאכלו אותו כאשר ציוויתי, אז באנינות יאכלוהו, אז מ'זאל עס עסן באנינות, איך האב דאך געזאגט אז מ'זאל עס עסן באנינות, וואס? אמר לו, האט אהרן צוריק געזאגט פאר משה'ן, ותקראנה אותו כאלה ואכלתי חטאת היום היתה בעיני השם. האט אהרן געזאגט פאר משה, דאס אז דו מאכסט דא א mistake, אז די מחלוקת רבי נחמיה רבי יהודה בעצם איז א מחלוקת צווישן משה און אהרן. אז רבי נחמיה זאגט אזוי, אז משה רבינו טענה'ט פאר אהרן, אויב דא דא א כשר'ע, ס'איז נישט אריין לפנים, ס'איז נישט ארויס אינדערויסן, און אלעזר נישט איז נישט מקריב געווען נאר דו האסט, און ממילא איז עס כשר ויושר, איז אויב אזוי, איך, פי הגבורה האב איך געהערט אז מ'דארף עסן די קרבנות היינט אפילו באנינות. זאגט אים אהרן, יא יא יא, אבער דו האסט עס נאר געהערט בנוגע שמא לא שמעת, נאר ביי קדשי שעה נישט ביי קדשי דורות, און די שעיר ראש חודש דאס איז קדשי דורות, און דאס איז נישט דוחה אנינות, טאר מען עס נישט עסן. שמא לא שמעת אלא בקדשי שעה דאי בקדשי דורות איז קל וחומר מעשר הקל. מה מעשר שני? הקל. אמרה תורה לא אכלת באונין ממנו אז מ'טאר עס נישט עסן באנינות, קדשי דורות, בקדשים דארף מען גורס זיין דא לא כל שכן. אין אנדערע ווערטער אויב ס'איז דא דא הוראת שעה איז סאך מער מסתבר די הוראת שעה איז פאר קדשי שעה נישט פאר קדשי דורות. מיד וישמע משה ויטב בעיניו. הודה ולא בוש, משה, הודה ולא בוש משה לומר לא שמעתי. משה איך שמעך כדי איך האב נישט געוויסט. אלא מה, שמעתי ושכחתי. beautiful. איז יעצט, איז דאס איז די conversation אליבא דרבי נחמיה. again, אליבא דרבי נחמיה, איך בין אסור צו עסן די שעיר ראש חודש, ווייל די גאנצע היתר פון פשט אזוי, לעולם איז אייביג אסור פאר א אונן צו עסן קדשים קל וחומר ממעשר הקל. ס'איז אסור, ס'איז נאר איסור צו עסן קדשים באנינות. דא איז דא געווען א היתר פון הוראת שעה כי כן ציוויתי כאשר ציוויתי כאשר ציווה השם. איז געווען א היתר צו עסן קדשים באנינות. נאר האט אהרן געטענה'ט פאר משה רבינו אז לכאורה איך האב פארשטאנען אפילו ווען דו האסט מיר געזאגט איך זאל עסן באנינות, האב איך אפגעלערנט וואס דו האסט מיר געזאגט אז ס'איז מסתמא אז דער אייבערשטער האט געמיינט צו זאגן על פי הדיבור נאר די קדשי די קדשי שעה זאל מען עסן באנינות, אבער די קדשי דורות האב איך געהאלטן אז נישט און וועגן דעם האב איך עס פארברענט און משה רבינו געזאגט ביסט גערעכט, אזוי האב איך טאקע געהערט ויטב בעיני משה. און איך האב פארגעסן, איך האב דיר נישט גוט איבערגעזאגט. דאס איז מהלך number one, וואס לויט דאס איז רבי נחמיה וואס האלט אז באמת איז געווען אסור מן התורה פאר אהרן צו עסן די די שעיר ראש חודש מצד אנינות. פיין. רבי יהודה ורבי שמעון, היכי מתרצי להו? אויך מתרצי להו. מדוע לא אכלתם את החטאת שמא נכנס דמה לפנים, אמר להם הן לא הובא דמה, שמא חוץ למחיצתו יצאת, אמר להם בקודש היתה. ודילמא באנינות הקריבתיה ופסלתיה, אמר לו משה, הן הקריבו, דפסלה, אני אנינות הקריבו. אז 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 יא, ווייטער די זעלבע ווי פריער. פיין, איז אויב אזוי נישט דא דא קיין פסול. ודילמא, אגב מרירייכי פשעתי בה ואיתמר, אפשר ענק זענען געווען אוננים, meaning סוף כל סוף ענק זענען sad, און עס איז טמא געווארן אזוי. אמר לו משה, כך אני בעיניך שאני מבזה קדשי שמים ותקראנה אותו כאלה? אפילו אלה וכאלה אין אני מבזה קדשי שמים. יא? meaning אז ער זאגט איינער דו ביסט חושד אז אז וועגן איך בין אפילו חלילה עס געשעט א גרעסערע טראגעדיע, יעצט זענען סך הכל צוויי פון מיינע קינדער געשטארבן, ס'וואלט קען זיין אפילו כאלה וכאלה וואלט געשטארבן, וואלט איך נאכאלץ נישט מזלזל געווען אין קדשי שמים. אמר לו, ואי הן לא, פרעגט משה רבינו אזוי, אי הן לא דדמא, ובקודש עשו, איז אוכל תאכל עשו מנין קדשי ועשי, באנינות איך לי, האט ער געזאגט אז מ'דארף עס עסן באנינות, אמר לו, שמא לא שמעתי אלא בלילה. זאגט אהרן פאר משה, אפשר האסטו געהערט על פי הדיבור אז מ'האט געדארפט עסן די קרבנות נאר ביינאכט, די ביום כבכם מעשר הקל, מה מעשר הקל למה די תורה לא אכלת בני ממני, קודש חמור לא כל שכן, מיד וישמע משה ויטב עיניו, לבוש למה לא שמעתי, אלא שמעתי ושכחתי, אז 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 וואס? אז בעצם די היתר פון עס עסן איז נאר געווען צו עסן ביינאכט, אבער בייטאג פון אנינות איז אפילו די הוראה שעה נישט ווען מ'זאל עס עסן בייטאג. זאגט די גמרא okay, איז אויב אזוי פארוואס האבן זיי עס פארברענט? איז איבעי לילה שיעור, ולמיכל לבערתא, וואלטן זיי טאקע געדארפט עס אפשטופן און עסן ביינאכט. זאגט די גמרא, טומאה באונס באתא, ס'איז געווען א טומאה באונס. ס'איז געווען אויף דעם א טומאה באונס. meaning, בדרך כלל געשעט נישט קיין טומאה אויף קרבנות. אבער דא, וואס איז געשען איז אזוי, דא זיצט א קרבן, וואס וואס גייט, וואס מ'קען גארנישט טון מיט. right? meaning דא דא א קרבן וואס דארף יעצט זיצן ביז ביינאכט. בדרך כלל א קרבן זיצט נישט. אבער א קרבן וואס להדיא זיצט, איז סאך מער susceptible פאר טומאה, און אזוי געשען ס'איז געווען א טומאה באונס. פארגעס נישט, ס'דא דא צוויי, ס'דא דא צוויי, צוויי, צוויי מתים אין אין די משכן, right? איינער קען נישט ווערן טמא. ער טאר נישט, ניין ניין ניין, ער טאר נישט, נישט אהרן נישט אלעזר איתמר, אליצפן און מישאל, זיי זיי האבן געטון, ניין די כהנים האבן נישט געטון, ער טאר נישט. איז אהרן, אהרן האט נישט געמעגט, אלעזר און איתמר האבן יא געמעגט, אבער זיי האבן עס נישט געטון, אבער אבער יא. פיין. זאגט די גמרא, סתם א זאך וואס איך געדענק, איך געדענק נישט ווי איך האב עס געזען אדער געטראכט, איך געדענק שוין נישט צו איך האב עס געזען אדער געטראכט, אבער פארוואס איז משה רבינו, ווי קומט צו משה רבינו אזא mistake? יא, משה רבינו, לא שכח, ווי קומט עס צו? נאר, נאר, איך מיין איך האב געזען פון איינע פון די פוילישע רעביס, ער זאגט אז אהרן הכהן האט נישט געקענט מתאבל זיין, ער האט געהאט א לאו, ער טאר זיך נישט מתאבל זיין, און ממילא משה רבינו האט כאילו אנגענומען די גאנצע די גאנצע אבילות פון אהרן אויף זיך, יא איינער זיך מצטער אמאל מיט א אנדערע מענטש, איז משה רבינו ממש געווען כל כולו באבל אויף אזא אופן אז ער האט זיך ממש אז ער איז געקומען צו א point ווי ער האט טאקע פארגעסן. איז א מורא'דיגע נקודה, כ'מיין ס'איז א הפלא'דיגע, כ'מיין כ'האב געזען פון איינער פון די פוילישע רעביס, anyway, דעם וואס איך טראכט יעצט אסאך חזל, אבער okay, איך געדענק שוין נישט so וואס א חילוק, אבער יא, anyway. ווי זעמער דא? אה, איז פיין, האמיר דא צוויי מהלכים, אונז האמיר צוויי מהלכים פארוואס ס'איז פארברענט געווארן. לויט ר' נחמיה איז עס פארברענט געווארן ווייל מ'האט עס נישט געטארט עסן ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווארן מותר ווייל זיי זענען אוננים און זיי טארן נישט עסן קיין קדשי דורות. און לויט רבי יהודה און רבי שמעון וואס איז יא געווען מותר צו עסן, און די שאלה איז און פארוואס איז האבן זיי עס פארברענט, ווייל מ'האט עס נאר געמעגט עסן ביינאכט, עס איז טמא געווארן אינצווישן. זאגט די גמרא בשלמא לרבנן דכתיב היום, יא, ווייל די פראבלעם איז אז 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 ער זאגט אים דארט, משה רבינו, אז אז אהרן זאגט ווען איך עס עס ווען היום, היית בעיני השם, וואס איז די ווארט פון היום, היום ולא בלילה, איז דאס איז גוט לויט די רבנן, אלא לרבי נחמיה מאי היום, וואס איז די ווארט פון היום, זאגט ער חובת היום. ווייל לויט ר' נחמיה וואס ער מיינט אים צו זאגן איז, ווען איך עס ווען די היום, נישט די מילואים, נישט די נחשון בן עמינדב, די קרבן וואס קומט פאר ראש חודש, די קדשי דורות וואס איז די חובת היום, דאס היית בעיני השם, די אייבערשטער האט עס קיינמאל נישט מתיר געווען. זאגט מיר רבי שלמה דר' נחמיה היינו דכתיב הן היום. וואס איז הן היום? הן היום, וואס זאגט ער אים דארט? הן היום הקריבו את חטאתם. יא? וואס הייסט הן היום? אז אז די אויך ווייטער לכאורה די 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 מצוות היום. אלא לרבנן מאי הן היום? איז הכי קאמר הן הקריבו, הן הקריבו אני הקרבתי. אז זיי עפעס אלעזר און איתמר האבן עס געטון איך האב עס געטון. הן גייט ארויף נישט אויף די קרבן, ס'גייט ארויף אויף די מענטשן, אויף די כהנים. okay. אמר מר. so ס'איז געווען דריי סיבות פארוואס רבי יהודה און רבי שמעון האבן נישט געוואלט זאגן ווי רבי נחמיה. איינס איז אז אויב מ'טאר נישט עסן באנינות וואלט מען אלע דריי געדארפט פארברענען, די וואס דאס by the way אונז ווייסן מיר שוין די תירוץ, ווייל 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 נאר די איז געווען קדשי דורות, די אנדערע זענען קדשי שעה, און די אנדערע האט מען טאקע געמעגט עסן. די אנדערע קשיא איז געווען. ווי איז פנחס? און די אנדערע, און וועגן דעם האט עס גארנישט מיט אנינות, און די אנדערע, די דריטע קשיא איז געווען אז, אז וואס? ניין. וואס איז געווען די אנדערע? יא, אז זאלסט עסן ביינאכט. איז אמר מר, הואיל ושלשתן שישרפו. מאי שלשתן? וואס זענען געווען די אנדערע חטאות? דתניא ועשירי חטאת דרש דרש משה. שעיר זה שעיר נחשון. חטאת זה חטאת שמיני. דרש זה שעיר ראש חודש. סאו עס איז געווען דא דריי דריי חטאות. יכול שלשתן נשרפו, זיי האבן פארברענט אלע דריי, ניין, תלמוד לומר והנה שעיריו, אחד נשרף ולא שלשתן נשרפו. וועלכע? א רגע, זאגט די ברייתא ווייטער, דרש דרש שתי דרישות למה, אמר להו מפני מה חטאת זו נשרפה, ואלו מנחות, פארוואס האבן ענק פארברענט די און נישט די אנדערע צוויי, ואיני יודע איזה. כשהוא אומר ואותן נתן לכם את עוון העדה, וועלכע פון דעם איז געקומען מכפר זיין פאר כלל ישראל, הוי מזה שעיר ראש חודש, וואס דאס איז אסור לכפר, וואס דאס איז לשאת עוון העדה. יא ווייל דער פון די מילואים האט צוטון מיט די משכן, דער פון נחשון האט צוטון מיט דעם, די עוון העדה דאס איז די שעיר ראש חודש, און ממילא ווייס איך ווען משה רבינו איז זיי אנגעשריגן ואותן נתן לכם לכפר על עוון העדה, איז ווייס איך וועלכע איז פארברענט געווארן, דאס איז די שעיר ראש חודש. נו, זאג מיר שפיר קאמרי ליה, איז אויב אזוי טענה'ן די רבנן גוט פאר רבי נחמיה אויב איז דא א פראבלעם פון אנינות, פארוואס האט מען נישט פארברענט אלע דריי? זאגט רבי נחמיה לטעמיה דאמר קדשי שעה לא פסלה ביה אנינות. אה, זאגט ער זייער שיין. די מילואים און נחשון בן עמינדב האבן נישט קיין פראבלעם וואס איז קדשי שעה און פון דעם איז געווען א היתר מפי הדיבור צו עסן ביי אנינות. מה שאין כן די קדשי דורות די ראש חודש דאס האט מען געדארפט פארברענען וועגן דעם איז פארברענט געווארן יענע נישט די אנדערע. אמר מר הואיל ולא אוכלי לערב. סאו וואס דארף עסן ביינאכט? אויב די פראבלעם איז אנינות נאר אנינות יום איז א פראבלעם וואס איז מיט ביינאכט? זאגט די גמרא שפיר קאמרי ליה קסבר אנינות לילה דאורייתא. דבר אחר, די דריטע קשיא איז געווען, ולא פנחס היה עמהן, שפיר קאמרי ליה, סבר לה כרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר ברבי חנינא לא נתכהן פנחס עד שהרגו לזמרי, פנחס איז נאך נישט געווען קיין כהן, פנחס האט באקומען זיין כהונה ווען ער האט געהארגעט זמרי, דכתיב והיתה לו לזרעו אחריו ברית כהונת עולם. ורב אשי אמר, די ווארט איז נישט געווען הרג'נען זמרי, די ווארט איז געווען עד ששם שלום בין השבטים, שנאמר וישמע פנחס הכהן ונשיאי העדה וראשי אלפי ישראל, און דאס איז געווען שפעטער, די סוף ספר יהושע, מיט די מזבח, די מעשה דארט, דעמאלטס איז ער געווארן א כהן, עיין שם שם, וואס מען האט געלערנט די שיעורים פון יהושע. ואידך נמי הא כתיב והיתה לו לזרעו אחריו, איז לכאורה דו זעהסט אז, דו זעהסט אז ער איז געווארן א כהן דעמאלטס, ביי די מעשה פון זמרי, גמרא כי כתיב ההיא בברכה הוא דכתיב, ס'איז א ברכה, ס'איז נישט אז דעמאלטס איז ער געווארן א כהן. ואידך נמי הא כתיב וישמע פנחס הכהן, אז איר זעסט לכאורה מ'רופט אים פנחס הכהן דארט, גמרא ההיא לאחר זרעו אחריו. אמר רב, אונז האבן נישט קיין מנין anyway וועגן דעם גיימיר לערנען ווייטער, און אזוי קען מען ארויפבייסן אביסל אויף די היינטיגע דף. so יעצט מ'רעדט צו פנחס איז א כהן, ווען איז געווארן א כהן? איז דא בעצם דא דריי שיטות ווען פנחס איז געווארן א כהן. אדער איז ער געווארן א כהן צוזאמען מיט אהרן אלעזר ישראל נדב ואביהוא איז אויך פנחס דעמאלטס געווארן א כהן, אזוי האלטן רבי יהודה רבי שמעון. מ'האט געזען איין מהלך אין רבי נחמיה אז ער איז געווארן א כהן ווען ער האט געהארגעט זמרי, און נאך איינס איז געווארן א כהן שפעטער נאך הונדערט יאר שפעטער ווען סוף ספר תקופת יהושע דארט ווען ווען בני גד ובני ראובן האבן געבויט א מזבח און פנחס האט געראטעוועט די מצב דארט, דעמאלטס איז ער געווארן א כהן, דריי מהלכים. איז דא נאך א מעשה אז משה רבינו איז געווען א כהן, אמר רב משה רבינו כהן גדול היה וחולק בקדשי שמים היה, און ער האט געגעסן א און ער האט אויך באקומען א חלק אין קדשים, שנאמר מאיל המילואים למשה היה למנה, אז משה האט באקומען א מנה פון די איל המילואים, און די איל המילואים איז קדשי קדשים, און ממילא זעסטו אז משה רבינו איז א כהן. מיתיבי, ולא פנחס היה עמהם, אז די רבי יהודה רבי שמעון טענה'ן פאר רבי נחמיה אז פנחס איז דארט געווען ואם איז אז משה רבינו איז אויך א כהן, למה ולא משה רבינו היה עמהם, און משה רבינו וואלט זיך געדארפט עסן. זאגט גמרא דאמר שאני משה דטריד בשכינה, משה איז געווען טרוד בשכינה, און ממילא ער איז נישט אין א position פון עסן יעצט קרבנות, דאמר מר משה בהשכמה עלה ובהשכמה ירד, איז משה רבינו געווען אויפן בארג, ער איז געווען busy מיט די שכינה ממילא ער האט נישט געקענט דא עסן קיין קרבנות, און דאס איז נישט קיין קשיא. מיתיבי, למה נאמרו קדשים קלים? מיתיבי, לחם על האף, אז א אז א אז א בעל מום, וואס דאס איז די נושא פון די היינטיגע דף, איז איז לחם על האף מקדשי שמים מקדשי קדשים ומן הקדשים יאכל, אז א א בעל מום קען עסן סיי קדשים קלים סיי קדשי קדשים. נו, אם נאמרו קדשי קדשים, למה נאמרו קדשים קלים, אם נאמרו קדשים קלים, למה נאמרו קדשי קדשים? ווי זאל שטיין ביידע? ס'איז אזוי, אילו לא נאמרו קדשים קלים הייתי אומר, אז קדשי קדשים הוא דאוכל, אז ער מעג נאר עסן קדשי קדשים, פארוואס? שהרי הותרו לזר, ווייל א זר מעג עסן קדשי קדשים, וועלכע זר משה רבינו געהאט געגעסן די איל המילואים וואס דאס איז קדשי קדשים, ולהן און א בעל מום. אבער קדשים קלים לא יאכל, איז אפשר קדשים קלים לא יאכל. ווייל ס'שטייט נישט אין פסוק אז היות ס'איז נישט היתר לזר, היות משה רבינו האט מען נישט געזען אז ער עסט קדשים קלים, איז אפשר נישט היתר לבעלי מומין. ואילו לא נאמר קדשים קלים, ואילו לא נאמר קדשי קדשים וואלט איך געזאגט דאס איז פשוט אז בקדשים קלים יהא אוכל שהם קלים, אבער בקדשי קדשים לא יהא אוכל לכך נאמרו קדשי קדשים, לכך נאמרו קדשים קלים. על כל פנים עס דארף שטיין אז א בעל מום קען עסן סיי קדשי קדשים סיי קדשים קלים, ווייל אויב ס'שטייט נאר קדשים קלים איז פשוט איך וואלט נישט געזאגט קדשים קדשים. אויב ס'וואלט נאר געשטאנען קדשי קדשים וואלט איך געזאגט אז קדשי קדשים משה רבינו וואס איז א זר האט געגעסן, און ממילא קען א בעל מום אויך עסן. על כל פנים זעה איך דא אז מ'רופט משה רבינו א זר. קתני מישר היתר לזר, לאו משה. און אויב אזוי זעסטו משה רבינו נישט קיין כהן גדול, אמר רבי ששת לא, בבמה לזר, אז ביי א במה, דארט קען א זר עסן קדש קדשים, כדברי האומר יש מנחה בבמה. מיתיבי, נאך א ברייתא, אז משה רבינו איז נישט קיין כהן. מרים מי הסגירה. ווער האט דן געווען אויף מרים אז זי איז א מצורעת? אם תאמר משה הסגירה, משה זר הוא, ואין זר רואה בנגעים. ואם תאמר אהרן הסגירה, אהרן קרוב הוא, ואין קרוב רואה את הנגעים. אלא כבוד גדול חלק לה הקדוש ברוך הוא למרים באותה שעה. אז די אייבערשטער האט געזאגט דארט אזוי, אני כהן, די אייבערשטער איז א כהן, ואני מסגירה, אני חולטה ואני פוטרה, איך מאך די גאנצע process. אה, זייער גוטע קשיא, פארוואס משה רבינו איז נישט קיין קרוב? איך האב געטראכט בשעת מען האט יעצט געלערנט, אז קען זיין אהרן איז געווען מער א קרוב ווי משה, ווייל ווייל די תורה רופט אן מרים אחות אהרן, יא, און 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 ווייל ס'איז געווען א point ווי זי איז נאר געווען אחות אהרן פאר משה רבינו איז געבוירן און דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיין, פיין. און בכלל, משה רבינו, ס'קען זיין, האט פארלוירן אלע קירבה צו anyone אין די וועלט, אלס א בחינה פון אתה פה עמוד עמדי. I don't know. Again, איך ווייס נישט, אזוי האב איך סתם געטראכט בשעת מ'האט גערעדט. Anyway. על כל פנים זעט מען אז די אייבערשטער אליין, ואני פוטרה ואני מסגירה, אני חולטה, קתני מה משה זר ואין זר רואה נגעים זעהן משה רבינו נישט קיין כהן איז א זר, אמר רבי נחמן בר יצחק שאני מראות נגעים דהני בניו כתובים בפרשה, ס'האט נישט מיט כהונה, לדורות האט עס מיט כהונה, אבער אין יענע דור האט עס צו טוהן, ס'האט נישט א ווארט נזור, אפילו משה רבינו איז א כהן, ס'שטייט אהרן ובניו, און משה רבינו איז נישט אהרן ובניו און ממילא קען נישט זיין קיין נגעים. מיתיבי, חמש שמחות היתה אלישבע יתירה על בנות ישראל באותו היום, אז יענע טאג, די טאג פון ביום השמיני, איז אלישבע, די ווייב פון אהרן, אחות נחשון, איז געווען א מחותנת'טע דארט שאין כדוגמתו יענע טאג, פארוואס? יבמה, איר שוואגער, מלך, איז די מלך פון כלל ישראל, משה רבינו. אישה איר מאן כהן גדול, בנו סגן, וועלכע בנו? בנו נדב ואביהוא, איך ווייס, איינער פון זיי. בנו משיח מלחמה, אלעזר לכאורה, יא? בנו סגן, אה, מ'דארף דא גורס זיין בן בנו, I'm sorry. בנו סגן אלעזר איז געווען די סגן כהן גדול, בן בנו, פנחס, איז געווען משיח מלחמה. ואחיו איר ברודער, נשיא שבט, נחשון בן עמינדב. און ואבילה על שני בניה. איז מיט דעם אלעם אבער איז זי געווען א אבילה נעבעך אויף שני בניה. מיט דעם איז זי געווען די pinnacle פון איר לעבן, זי האט אלעס געהאט, אבער איז זי נעבעך געווען א אבילה על שני בניה. קתני מיהת יבמה מלך, מלך אין כהן גדול לא. אימא אף מלך. כתנאי. ויחר אף השם במשה. רבי שמעון בן קרחה אומר כל חרון אף שבתורה נאמר בו רושם. יעדע מאל ס'דא א חרון אף אין די תורה לאזט א mark. וזה, דא ביי משה, די אייבערשטער איז געווען ברוגז ביי משה דארט, ביי די, ווען ער האט אים געזאגט דארט ער זאל ווערן, ער זאל גיין מצרים ארויסנעמען די אידן, לא נאמר בו רושם. רבי שמעון בר יוחאי אומר אף זה נאמר בו רושם, שנאמר והלא אהרן אחיך הלוי, והלא כהן הוא, אהרן איז עפעס א לוי, אהרן איז א כהן, הכא אמר אני אמרתי אתה כהן והוא לוי, עכשיו הוא כהן ואתה לוי, ממילא משה רבינו איז נישט קיין כהן. און די אלע ברייתות וואס מ'האט געזען ביז יעצט, איז טאקע אליבא די ברייתא אז משה רבינו איז נישט קיין כהן איז א לוי, און ער האט זיך פארלוירן דעמאלטס ווייל ער האט זיך געטענה'ט מיט די אייבערשטער. חכמים אומרים, לא נתכהן משה אלא שבעת ימי המילואים בלבד. און דעמאלטס איז עס שוין דא געווען געענדיגט. ויש אומרים, לא פסקה כהונה אלא מזרעו של משה. אז משה רבינו איז געווען א כהן א גאנץ לעבן, נאר זיינע קינדער זענען נישט געווען קיין כהנים, שנאמר, ומשה איש האלהים, בניו יקראו שבט הלוי. אה, אז זיינע קינדער זענען געווען א שבט הלוי, אבער ער איז נישט געווען, אבער ער אליין איז געווען א כהן. ואומר משה ואהרן בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, זעסטו אז משה רבינו איז יא א כהן, משה ואהרן בכהניו. מאי ואומר וכי תימא לדורות הוא דכתיב, אז אז דאס איז לדורות, אבער די אמת איז משה רבינו אויך איז א לוי. משה ואהרן בכהניו איז געווען א כהן. זאגט מיר ובכן רב שבתורה נאמר בו רושם, דכתיב ויצא מהם פרעה בחרי אף. ולא מלא מידה, משה רבינו האט ארויס געשטורמט פון פרעה בחרי אף, אבער ער נישט געוואוסט, מ'זעט נישט דארט קיין רושם חוץ פון דעם, אמר ריש לקיש סטרו ויצא האט אים געפראסקעט די פנים, זאגט די גמרא, מי אמר ריש לקיש הכי? משה רבינו פראסקעט פרעה אין פנים, והכתיב ונצבת לקרוא את עשת היאור, ואמר ריש לקיש מלך הוא והסבר לו פנים, האט די אייבערשטער געזאגט. געב אים געב אים די רעספעקט פון מלכות. רבי יוחנן אמר רשע והעז בו פניך, זאג מיר היפך, אין הכי נמי, ריש לקיש איז דער איז דער וואס זאגט אז העז בו פנים, פארוואס? ווייל ריש לקיש אלס סאטרוי, און דאס איז די רושם. אמר רבי ינאי, לעולם תהא אימת מלכות עליך, דכתיב וידע כל עבדיך אלי, אלי אלי, אז משה רבינו זאגט פאר פרעה אז אלע עבדים וועלן אראפקומען מיך נאכלויפן פרעה אין פידזשאמעס אין middle of the night, ואילו לדידיה לא קאמר, ער האט נישט געזאגט משה רבינו נישט געזאגט פאר פרעה דו גייסט אראפקומען מיט די פידזשאמעס, אפילו דאס איז געווען די תחזית, ער האט געזאגט אלס כבוד מלכות האט ער נאר געזאגט די עבדים. רבי יוחנן בן ברוך, ויד השם היתה אל אליהו וישנס מתניו, וירץ לפני אחאב, אז ער האט געלאפן לפני אחאב, דאס איז א כבוד וואס אליהו האט געגעבן פאר די רשע אחאב, אז סוף כל סוף איז א מלך דארף מען אים געבן די רעספעקט. דאס איז מען דארף געבן כבוד פאר מלך. אמר עולא ביקש משה מלכות, ולא נתנו לו, משה רבינו האט געבעטן מלכות און דכתיב אל תקרב הלום, קום נישט צו צו הלום ואין הלום אלא מלכות, שנאמר מי אנכי אז השם אלוקים כי הבאתי עד הלום. זעסט איז מען רעדט דארט פון אז דוד המלך זאגט אז געסט מיך מלכות, איך ווייס האסט מיך געברענגט ביז אהער, איז איז הלום איז מלכות, און די אייבערשטער זאגט פאר משה ניין, אל תקרב הלום. משה ורבא, רבי ישמעאל אומר יבם המלך, אונז האבן דאך געזען א מינוט צוריק אז ער איז יא געווען א מלך, דו זאגסט דא אז משה רבינו איז נישט זוכה געווען למלכות, אל תקרב הלום און אין הלום אלא מלכות, האסט דאך געזאגט צוריק אז משה רבינו איז יא א מלך, די עולם ארבעט anyway נישט דארט. אמר רבא, לא לזרעו קאמר, אז לא לזרעו אז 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 ער האט באקומען מלכות, נאר לזרעו האט ער נישט באקומען מלכות. כל היכא דכתיב הלום לדורות היא, אז יעדע מאל ס'שטייט הלום איז דורות, וגבי שאול דכתיב הבא עד הלום, און הבא עד הלום איש איש וואס שטייט דארט אין פסוק? הבא עוד הלום איש, איז די הלום, דארט רעדט מען פון שאול המלך ווען ער איז געווארן מלך דארט, ווען ער האט געפרעגט דארט די מיידלעך דארט, איז די דאס, איז על כל פנים הבא עוד הלום, איז זעהסטו אז הלום איז מלכות, נישט לזרעו, פארוואס? ווייל שאול איז נישט געווארן לזרעו. זאגט די גמרא, איבעית אימא הא הוה איש בושת. זיין זון איש בושת איז יא געווארן א מלך נאך אים, ואיבעית אימא שאני שאול, דאפילו בגויה לא קאים. שאול'ס מלוכה האט זיך נישט געהאלטן אפילו ביי אים אויך נישט. ווען איינער האט אים און ס'גייט נישט צו די קינדער, דאס, אויף דעם וואלט נישט געשטאנען הלום. אבער ביי שאול בעצם וואלט געדארפט זיין לא לזרעו, און וועגן זיין חטא האט מען עס אוועקגענומען פון אים שוין, און נישט פשט מ'האט עס אוועקגענומען לזרעו. כדרבי אלעזר אמר רבי חנינא בשעה שפוסקין לאדם פוסקין לא לזרעו עד סוף כל הדורות שנאמר לא יגרע מצדיקינו ואת מלכים לכסא. בעצם שאול איז געקומען מלוכה לדורות. נאר וואס? ומהי גזדתו הקדוש ברוך הוא משפיל איש נאמר ומסירים מזיגים און בעצם איז שאול'ס מלוכה האט געדארפט זיין לא לזרעו, און מ'האט עס אוועקגענומען שוין פון אים, נישט נאר לזרעו, דוד המלך איז געווארן מלך בחייו פון שאול. ממילא איז נישט קיין קשיא. על כל פנים, אונז גיימיר דא stop ן אפילו בעצם זאל מען קען מען גיין אסאך ווייטער, און נאר ושלום. יא.